Hello family members, welcome back to my channel. Aji bi Atu Naga TV apni khan lo ahibo pari ase, sob manu hope kuri ase, bhal hobo banabo, bisas dangor ase. Aji tu apni khan jani ase, Atu Naga TV mukbang kuri ase, festival nam pra. Tikhir Chunglakngi Festival 2023 laga. Ini nam sam pra apni khan lo festival ase de koina janai dibole la. Etu chutu bhat ekta khai dikha bole ase. Tu aji khabole moi thaka tu etu apni khan dikhi ase. Etu ase king chilli. Bishi mitha hobo aro jhal bi jhal hobo. Aro etu sakoli la pet nari ase chutney. Aro etu pork meat ase, local ase de, pork meat, and then etu sakoli la mungsu. Aro etu bi ki ase, king chilli pra chutney mehin kura la ase. Aro etu papra ase, cabbage ase. Etu festival nam pra ami etu chutu khai dikha bole ase, etu nakha age te moi pray lobo. Let's start it. Sabi dei, eki lo sabo dei. Hai. Au, hua. Happy Chunglakngi, hoi. Bhat na khusa age de, etu age khusabo lage to na. Ami to gao chutu hoile bi tel bishi khai to. Pakan pra utha sa sa jhal tu. Asol etu duijon manu khabole ase laga ase. Moi la uncle tu video te ahibole sorom lagi ase koi kena tai tu cancel hoi jai. Moi ekla ahi ase. Bhat khai lobo to. Etu piche te apni bi khabo. Etu thali pra khabo. Moi apni ke rokhise. Ami sob phale bi ahibi na. Ami bi te maza te thaki ase. Apni mota te ami laga ghor manu ase to. Dui din log kuribole ahi ami, nahole nahibole laga ase ami. Nije ghor banai ase, kot thaki ase, kot te ase, najane to na. Etu para aji ghor sai lobole. Ha? Thik para khabi de. Jhal ase to. Aro gari kinise koile to mar khabo. Ha? Tui gari kinise koile mar khabo. Sob khabo. Ele mane aro kinise koile mar khabo aro. La. Chutu hoile bi khatra ase, ha, etu. Hello. Hey. Etu pra ami duijun ake, etu pra ghor sapha kuribole, etu pra kuribole. Next mota ahibo, sai thakibi de. Etu pra ghor laga sob arrange kuribole tar thing ase. Kiman ase bapre ase. 15 piece ase. Hoile bi sob tu nakhabo. Just show ya ase. Tinta khaya. Hoise, ami mukbang nakura bishi deri hoise. Napare to. Etu bachise de. Charta piece laga to. Hoile dangor dangor ase etu. 50 grams, 50 grams hobo etu ke. Aro etu king chilli chutney. Etu pra thik di dise. Imani kuribo. So, thank you so much. Imani khai dikhabo. Moi la video kun kun saise, sob manu Isor pra blessing dibi.